ta ku ringiwa ka Yesu. Endzhaku ka sweswo Yesu a yisiwa emananga hi moya wa Xikwembu, a ya ringiwa hi Javulazi. A tshama masiku ya 40 ni vusiku bya kona a nga dyi nchumu, a kondza a twa ndlala. Kutani muringi a ta eka yena a ta ku, loko u ri n'wana wa Xikwembu lerisa maribye lawa leswaku ma hundzuka vuswa. Kambe yena a hlamula a ku tsariwile leswi, munhu a nga hanyi hi vuswa ntsena, kambe u ta hanya hi marito hinkwawo lama humaka enon'wini wa Xikwembu. Kutani Javulazi a n'wi yisa emutini lowo hlawuleka, a n'wi veka exihlanganeni xa tebele. A ku ka yena, loko u ri n'wana wa Xikwembu jitama, hikuva ku tsariwile leswi, Xikwembu xi ta lerisa tintsumi ta xona hikwalaho ka wena, kutani ti ta ku chavelela emavokweni ya tona, leswaku nenge wa wena wu nga tshuki wu vavisiwa hi ribye. Yesu a ku eka yena, nakambe ku tsariwile leswi, u nga tshuki u ri nga hosi Xikwembu xa wena. Javulazi a engeta a n'wi yisa entshaveni lowo leha ngopfu, a n'wi komba mimfumo hinkwayo ya misava ni ku dzuneka ka yona. Kutani a ku eka yena, swilo leswi hinkwaswo ndzi ta ku nyika swona loko u ndzi khisamela, u ndzi gandzela. Hi loko Yesu a ku eka yena, suka Sathana, hikuva ku tsariwile leswi, u ta gandzela hosi Xikwembu xa wena, u tirhela xona ntsena. Kava loko Javulazi a n'wi tshika, kutani tintsumi ti ta ka Yesu ti ta n'wi tirhela.